Jot to tipre sarang puila khum baikha tei chibai yafaro tei hambai maruo chini khachuksa maya ganang chini bubagrano tei congratulations janago chini tabu phainai biskango chini dofan bai kok sanani bagai songjak bubagna bisinti khlaiye Maharani Kriti Singh Deborma ang belai kheno congratulations janago ar norong biskanga tini phaimani mongke mohaise kebo kha chongna tangi tini BJP ni ma ora candidate ma bachakha ba BJP symbol ma bachakha phia norno ba srai jara buchi arno ang jotono no kobok jao ani kongno kamke buchi di ang uskanga dui salini sekang ang Facebook live kaise kok samani tongo norong nubai khana pati tanai di color tanai di tin jatine wansuk dite bubagrano mokol mukumi bises khaidi mani kok tini bubagra 20% bagino tini bomtai decision khayo karon nor jotona saimano tini bubagra tam khaya tong 20% bagai engke tabok chinora BJP bai tiprama thangai tabok selection kha tini Maharani Kriti Singh Devi Deborma jeng bono jotono thancha khai palkhe bubagra bises khai Poduchina budui kaplai ma khainai tamni bagai hingkangke nor wansuk naidi mungsuk mana hingke mungsuk maru hingke borbo chini dofane bagai jatini bagai chini ekot khairikha te chuni 6 mas bisingo implement khaine kok burkha hingkangke jeng chini borok abo BJP ni sembolong man haipana chini 30% kok sane kok borok chini bubagana chongjak si mane tipramo thane borok sinor wansuk abo tipramo thane morok nor khata koidi nor khata khikdi nor kutuke wansuk naidi bo jengkongma MP MLA hoka phiaba borok chin jati mai kok saya phiaba mong khangke chin bagi kok sanai ba chin great brand bagi chin to fan bagi 30% bagi chin 30% odikar no se kok sanai abagi jotono kha khe oi bubagan logit nang thung ar angte kopna jotono please je hame sane rok norok tabugno norok thaksidi tamne bagi hingangke nor wansuk naidi jingtam khaya tongka bubagra abagai ang tegaisa chini bubagarno mokol muti kilai dano ang sanamu chungo tini bubagarna thika bamas ma thinai amtai kok sam ba thike chaun samani kok rokno jarao sane rokno leader rokno kaisa kotor leader bung salia tei bubagarno arba prodin logi ba thangmani ba bon logi maise oi thinen bagi thangbai bon logi cover chaboi hai nei tini hingsa khaimani dok khoroksa buri madam ang bonwa sanamu chungo bubagarna klai mani ab samani dono jotto tiprasa thanchana sakangmaya ebong chinti prasa kubui kuplai tinnorok jotto bubagarna ro ma phaika ma klai kha haisi sujakok wansuk nai di nor nini tam kmakha ni na chu thai kamkha foila je bubagarna thedin sanai ar je borok abongai botini dabok borok baka khekjak tanwe khekjak abage jengnor na hamjago bubagarna hamjago je mani thangka 5 is date ang madam no sawo Tichini sar MP ex MP no sao je jo hoga so hoga 5 is date come together let's to fight for our Tiprasa people ang mono request khane nor kaina bubagar no belaka hamjago norno e je Tiprasa nga hamjago haise ar nor Tiprasa ne egin thangman bagai jota Tiprasa thanjarak nor ne egin thangka phianor tini nor nukha chang Facebook live rogo Facebook page ro nukha Twitter ro nukha je nor Kriti Maharani Kriti Singh Deborma no congratulations deban bagai ar tar mane norok bubagarno ro norok nakabung sanman bagai nora hambai amno wansuk sine bile abagai joto kharanti prasaran sanamu chongo kama borok sanai norok no mo BJP perma tharok ara BJP palang thangani bridipati sanai kama sanai kintu ab bisesta khaidi bo sanbai kok sanai ba 20% bai kok sanai ba je tau candidate ngai Bachini bukung baratin tiprasan bagai bubagra jesa men bubagra chief o jaga bo ngman bo bijini MP hapan bo bubagra ni chief bubagra ni order beso wansudi ge ching tiprama thang ti dabla thung white thung je sara tipran tiprasa sonspoti thung jottono tini abo siuje bubagra sa only one su bubagra chini kaham bagi khaitong no jottono saiman srai srai buru yang tholte jottono khaika bobo khainai tamga bubagra na samungtanan jorar di jeng chanchama tongnai Tiasan thanjama tongnai kin thanjan kebo sebai manglak ar sebai phainabo norokta oborno kasurak di abo sabdan jara takon tibrasan bagai jara hamya khanirok
jera wansuk tanai rok nor wansuk nai di bubagra kam khai tongo ar joto khako yawi cheng bubagra no logi marnai thansa khai bubagra belege puitama khainai bubagra angke joto mumkin joto kisu bubagra khainai abai kharen tipra sarang no joto no pipeline hambai te joto no ang joto lukurong no jeng thansa khai bubagra no kaplai khai rohlainai abo wansugoi no chini joto tahuk te buk sonang joto tipra san eje ang tipra sangai noro joto hamjok mungte choban chibai ar jara buchi ara buchi thung jara khasi aba khasi thung phaije jeng thansa ka tanglai chibono yapri kaisa ka yapri selai chibono o chini hado phani bagai kachak kufur hinyawai jeng joto bubagan logi thanglai chibono joto na hambai te khulumbai kha I love my Tiprasa people and very thanks norok support khaman bagai te bubagan logi man bagai pai play hambai te choban chibai te khulumbai kha